Onto the hole le Mhóinín de gCiseach. Ar mar bhar sé bách ní Mar bhfuil sé bás. Neamh sé bíseach. Bhí leis a Mhóinín na gCiseach. Onto the hole le Mhóinín de gCiseach agus mar bhar leadóg bhís maiile bás neamh sé bíseach. Ó, sé. Muna bhfuil sé bás Bhí sé. Agus mar bhar sé bás fuair a neamh sé bíseach. Bhil íon dochtúr má. Agus bhí ar the cinnt go a capalbána ag a bhar sin óir the cinnt. Ná bhí leis a capalbána be. Agus dúirtinn ina chapalbáin tead a leis a chun teoch. Tá Caisleán Gearr a mai chorm. A tá leach ó leachaí. Dúirtí go rosa bheirt má a treid faoi fada leach ceanú leach óir i gceann eile. Agus ceanna tá go sa bheirt a bhíonn ag treid faoi mhuin ó bheirt a bhíonn sa bheirt. In té bhíonn an bheirt bíonn lethar lár. Má fear. Bhfuil sé chuhfuil sé níl é duine ach leach óhfuil. Agus tá tead nuair tá lehéide ach ben lethe an sin ar lár mar ní bheith sin an ebriúil. Sé míonach an duine bheith targant isce ag bhfuil an héin. Sant le tean sant nach cha. Mu de gúna géir níos móna bhfuil a cappa bhfuil an fear le den éagóir. Se. Gár te dehar chuí. Well níos beidir mocht te fuair chuí chá donna céna. Ó. Bhfuil sé ar do smeasa. nó tá sé an áras tribhlóid thosaí ach beidir me stopach sé go deann. gCiseach. Rud a bháin faoi chlóg sin an gifte tágad tá tón an chlóg a stop. Bíon daoine cappa gur duine bhfuil gurú agus a chuma is tí a glugan a bhíonn sé. Tá daoine sin bhris ná. Ach ní bhhair go deo ní dheobh mé teanna stéir ar síam. Ní duine bí fiúst beú ná I mé bástaí atá an teanna fáir áit ar a síam. Agus An síl go mo chathe agus Caham tíl go mo chathe. Nis tá Bhfuil bácha teoir tá sé. Bhí entle de bhhaman seo nach rá a dús ama well agus as sinna tháinig Sean-aint lumsa. As sin haine si a maithas má bhóchar an seo. agus cé ar bhasí héin As spar chláir na le an gáil fan áid bhfuil le siopaí agus bhfuil hortníigh as cahar rám agus taine bhíar carcud. An sin nach raibh carcud éile a máile de carcud seo. agus an teachan ráchtún capelán rá gaile go le na chéile. An teach ráchtún capelán iste Bhfuil bhí gail ro ní heir le carcud sa. Óstán a bhíon sin is Óstán. Agus bhí sí pósta le fear bhí seach trothe be. Bhí sé séir tre agus seach Norway. Agus Cén slinge bhíar? ó dhána láin. Martin ó dhána láin. Danlan. Céir a bhas Ó buas sin bhí sin anna chuir amach ar mór sa déana í bhd ní bhú cach bhil a chlába é. ach car tóga bhfuil Fógu headn sin bheith an sean sráid headn sin. Agus sin an áid headn maithe nuair a henna sin seoit má bháchad seach cheantaí bhín sin ach an sin bhín teach géirí tidá go donna agus an sé teach na bhn seo ed ní dé trochadó. Trochadó má fear. Agus dúirtaí éide go rá ag an an Pádraig a thugad ant bríd rá as adar gold a bhí ant bríd an adar gold. Ant bríd an áit bhfuil ant ní mar. Se ná rint in na mórad. Fós a fersin
agus caiile bh bheanam, mór roiine bhí, mór roiín mór deir siad an bhilde. Ach, fós sé shean-aint chumsan sin a rís, bríd chun ceann, as búnteach bana chlár. As múnteach bana chlár. Agus bhí bud scrap a hartna sin a mí ó tap hartna bud go. Bhí lehan áit a bheith, anna bh watha bheith go hartna agus fágáiste a bhíonach na íach. Ní míonach maithe bhíon bhí. Sin an nádur an bhí. Sin an nádur a saoil. Cén telemetar. An Pádraig sin a bhún sí go dhiaidh, mestú cá bhúr sí é. Pádraig Ó sin é bhí go Pádraig a faoi lechú. Bhí gan chréide go, chréid tíd, bud is a bud rá léis na Pádraig chuine. Agus béidir go rá an teartta go. Agus bhí nuair a caiile agus bhí an sachar deir siúl, bhí tas a hús a leab a hús staire agus ú tín. Nuair a sachar de bhrí deir siúl. Ó bhí sin bhí chead bhíorm ar a bhís. Mar níchan ní chead bhíorm bhí mé hút má chála. Agus sin é lá chorúí agus dag siad an sé bud ceantaine an tá in méle túrbel. Dag siad las é agus é bál. Náir lá ámad. Lá ámad chus amach. As náid beag bhí sé sagart. Sacristí dearbh. Sacristí í le bhhaide go néad ach ar thosaí simléir dó. An thosaí Rann tar dó agus. Thó sé an Séipéal fád? Ó sé tean chun Séipéal agus chud is mó hábháil siad a choprú a bhí thart ómar agus. Agus cén bhlíon nó cén ís rá tú, tam sin? Bhí mé 8 mbliana go ís. 8 mbliana, fí 7. Tá cúig go bheith? Tá cúig. Bhí mé 8 mbliana go ís. Ra enig go darí, bhúin níle chuimne go darí? Ó, bhí an enig go marí. Dhéana sí stochaí, chríteala sí stochaí le dhéadra bháin. Bhí sí tofaí agus rud nach beicetóníos mar a bhí. Bhí sí cacha puipa tabach. Agus bhí sí mériteo scahfuil a bheith. Bhí sí mériteo an sí bhaí sin as fór sí farfra. Ach, Mar Ryan, se? ní he fór sí Donlan. Ó, tá tú cantar bheith seo, ó gomasca. Ó, tíige mas cuma, ó ent a bhíon seo, ent dhiaidh. Agus Ent go mór a bhíon seo. ent go dhiaidh bhí Mar Ryan, tíige mas seo. Agus cé ó síon tean bheith bhíon seo bhí cnital roimhse. An bheith bhíon seo carcart bhí duna cnital na stocaí roimh. Bhí mo shean-aint. Tíigem, se. Ach rá eile go ar a bhean eile, bríd. Níach mé bhean eile díomh réiteo. Bhí mé an óidir am agus. Cinte. Bhfuil tú ní... Bhfuil bhí tú 8 mbliana ar a caiile Ach ní mór ní chuimhna airí, má chunig tú héine. Ní sinna tá mé rán ósa. Ní bheith go náid bud ní rá an bhealach le bhar an náid a bí. Ní rá an ráthar féin éid na daine. Agus bhfuil ní bheith mór an amach an sin an náid a bí. Hannig bhí sé daine teacht sochraide hánaid capú díalaid. A bhí é blianta an chóga chaile maintin seo, hánaintin seo cehar, ní díag cehar gas, sé go fada le mé Achoimre. So tá bhí a cuimne bhaga Tá mór an hart an ósan bhí béirtú. Agus cechannéar me, dúirt dhiaidh gur an tailí go ar héin de hena ar sémas ar an múnteach. Éoch. Agus míoch ó se agus well inteach an faoi de hena ar sémas. Well cá de mhuintir de chunaí stal an sé go múnteach. Bhí sé ar glúinnig na celís ra. Sé an náid an hain mú deas an tosaí hena bud as Áth Chloigín.
hAirne le chun dora. Tá náte bhfuil teósta Bhí sean teósta dine chéile fada. Rud beag bhaid sin síos de bóchar. Ní hé náte bhfuil pe peggies An áit bhfuil pegí is, an áit chéine. Ach, in sin, seach rá sé, ní rá sé an anna tíích, agus hAirne pumán tí mór ó chu. na baile. Agus hAirne báilin sin, agus chuúm machar a móchar iad. Agus bhaid sin, chu siad sósta chlún mar a chláir. Agus tógúisteach iad bheirt go, sin go Michael agus Tomás a bhíor ó Fathaigh le bheabhair. Ach in sin, dá siad an siscá, sin ein teachan is ar an teasbach, ar a gún teasbach ón bhí maile chop blin óchan. Ach in sin, bhí fear ar a stíhéad a múteach. Tomás mór thuga siad dúgáin a bheithe. Agus ná fós teanna go, iníon Tomás mór, agus sin éfaí a rabar siad isteach go múteach. A dá an parad a glún. Ach ní chur mé mór an faoin farsar a díom. Agus sé sinna go siar písa. Nasú ben seanathair de hAirne beidir? Well, tá an túris gur fada gom, ach chahain a ghor phríomh leor i dtís. Tá rát scríb faoi mach faoi na blianta sin siar áid. Sí cho fadail machan agus béidir machan fadail me dehad. Agus tá ná chéile mhóchar, thóg mé sin go bheití. Thógta mé sin? Thóg sin for mé duine le scríomh mach i bhí a gé. Agus tá idir maithir an mó tá fisgum ten after hand she does. So Ik reed er om een woord en wiel. Let je man weer te hoogste is die en wale. Karnel levinti. Not to run Odeon, ti wel gan Odeon fada. Caisleán dog she go Mionlach. She was a broad rail to know the thing. Just at the country arch war is Hogan and Chin. Oh, we are no, we. Tarlos and Machan. I did one machine yoga and I Where to hire is it? Then you bend me out or so. It's what's it Caisleán Gearr? It's got Connell about? Connell, she port to Mrs. Connell. Connell. It's Rann with cheernish. Well, if we the hAirne her, do to go. Nor we the hAirne her Seamus. We shall muil a wash. Agus who that Jesus can munch. Agus we shall la with the putty and less because he's tas. We shall. We shall tell sauce like boss. Agus in shin. Who should put in less. Agus we lace at the hand of woman. Let's shake it all on. Who should bring my castor-oil. Agus put in. Is jacha shean-aint or is four cup on it. Agus that's just suited your heritage. Dag sé splank an sin an sé tinine. Agus hé sé suits test mar over shit father head and test band in the board or see and test full hold. Was a test band in the board. They say you let a bear or sin no sé gas. Tato ma vin toward bine go leanamh be hart a churrin sin. Mat sé rohen sin wat sé rohen. Animal and the worst about. Oh, she let the water. Ah, where be houses out Achoimre, it was a Achoimre. Oh, the chin. Go back to free. Ach, we said task to so le Prachali be she teeth in off that one. A hat shit after you in. I wash a scahaman the Asian.
ach bhíon iadiróine I doctúr iad a dhéisiúide, bhfuil tú. Ní raibh investigarú. Agus sin, nuair a chailehhaide, bhí sé go súta iad a sochraide. Chailehhaid maidan iad mai a chogaide. Agus bhí sagart mar chlár nóir. Ní chur mu géad aine méid, fácha mu fiográs a dé agus nuair chuir sé sútú diricín leis. Bhí hút a cóisiú go ba anathe. Ná rá túán déimnacha idir sé le bheith teachta idir sochraide. Cén sochraide idir maithir. Tá sochraide ahead idir sé tá chuil thóir sochraide idir dtíáin cá sé bheith mu idir Séipéal idir séachlóg. O sé dút sé maithir stéh sesin idir sé. Ní bheith sé idir sé mu idir Séipéal idir séachlóg. Agus sé ráthas amach an níos idir sé idir mhonculis le áiles sagart a chuil sé bhfuil amach. Dút misisnach bhfuil sé bhfuil amach idir sé agus racha mis amach. Ach nuair a thuil sé amach ar bí, dút sé leis sagart. Ní maithir teastan seocht an nócht idir sé idir Séipéal. Agus té a hála idir sagart. Cynná sagart drochúntí bhí an fertibúil agus bhí fátíí éid choilú bhain ar orbe. Ní seapóid bhí mu an ótamúil agus fátíí ar sagart fátíí sé choilú. Ach ní tú do bhúirtir idir sé níos mó. Bhfuil idir maithir tá chur mé áintse community tá mé mhúirtir ar maithir idir sé. Mar bhfuil éitheáil go le bheith mórtar agus tá mé rá lepa níos tíirne nach bhfuil sé teacht amach agus duimi sé leis agus níocha sé amach. Agus sé a chluisin éidir bhána bhí sí go a tógáis goach maithir bóg té. Bóg té bhí fárón bóg té. Bhí ana gutsanna sé an bheanna bhfuil me go ginse scéile bheitecha húsan se hús ar seanhhaile agus náitiúil me rifur. Agus cailehúir maidiní agus tú chun dul trónlaí. Ní rá sé sin sa tSáile ríomhúir. Duine na Muslimí sin bhfuil chun sé an corpan lá chéine. Ní ach sé chuí rá sé. Ní ra baint ná páirt ag maithirsa an chríomh sagart a láhairt. Ní ra baint ná páirt idir bhfuil tú go. Maithir. Hí sé nach cheap sé gur híad sagart ná bheith thora bigéine. Ach tú sé leis machtíine tá mé mórteag maithir fóta idir sé. Agus bé go bhhar gur taithir an seo agus idir Sean an tar bhí Somálaigh hí náid fáiltíí agus chuilthó. Bu é mórtir an áitií ach ní bhí mórtir Ní rág maithir mórtir tó sa sin le héimúir sú. Ní ra ban ná páirte go maithir bhí bainte go náid ach bhí sé nána i stop. Ach bhí siad an mhuintir le chéile bhfuil sin rá. A ceapan gur fear múntí bhí dhiaidh ach mar sin héin nuair hagans I gásanna mar sin bíon daoine leochalach agus bíon níos mú Bíon an mar ní le chleach misneach acu le leabhar sé sagart. Ní le chleach mar rud é mar sin mé tú. Ach an amantí mar sin nóir a bhíon mar sin nóir a bhíon an crí bíon tú sé misneach go rinne agus bíon siad ní bhíon siad. Tá sé rudí fleisin a fáid nach deirtí go leor chaha le duine ag déile bhír, mun níú go sé réis agus níd fáchaí a tamsin le ónóir a chóir go bu té chaíir le. Ach séad a heastaí bhfa, chaha siad té bu té mí atá airidead. Cha siad chuneáid bhaid nímocha airidead a chaha le rudaí mar sin. Tá rá chuí sa tSáile agus Muint tétá an nniuúis dhíine le nniu dearmid tá
Canse golóir aige bed nach chuil se acu go minic an conra agus na conracha agus sochardí agus béalaí agus bláhanna agus tá go héin. Agus chun se golóir aige de mú agus seafáid. A sé adhheala a sin ónó. Nuair a páirtí berí níos. Nach míon an lá nuair hagann sé a síal. Agus bína ságal, tógann siad iad. A tá daoine gcórtacha mai. Ní héanaí le fu a ceapardí go rath sé sí sa tála le fu. Ní échaíbhil le síal. So well beidir beidir rahamaidir níidir séideag beidir nó cechaí rudaí ar ghlachtaí éide páirt sna hóglaí ar dús. Ní le chuine go deir go Tá nó bhí go leor harta Caisleán Gearr muiche gar an mór gus go leor hartsú go fada rahasú sa fada le. Níl sam chéanaid sút an ótran. Choráid sa tí. Mór teanchaí roisiad hí tírbeg go teachú sa géirí nach cheach mhuoiní go talna a bheith éimi ag na sasanna. Agus a chuí chéan aniu tá dhéhéisteach bhórt le duine agus rá lomstéil seo an lá seo amach. Ba deach go réimteach leis. A chosa siad a cógann sin answer a tíir. Nar a sin ní bheith muid an seániu bheith muid beidir há sasna beidir ná muiche. When ní bhean sin muid tá mé an ráhanna bheith náte bí. Ach nuair ecas dóchaí bhfuil a bhfuil go thua mar hampla agus an leid nesatáí ag muintir tá siad ahbheochan nach mar sin héin dá meach muidir sa rocht céanna. Ach so bhí dhiaidh come go. A chóirte tríomhann rud a dúirte sean bhlean mhucht. Dúirt sí, Ireland will be free from the centre to the sea and a rap for liberty earth and sean bhlean mhucht. Agus a chuíhfuil sé níos, tá ó thú agus ó dhéis. I teach le chéile agus tá siad a déirí níos muintiúil le chéile chula bhrín ná mar bhí siad. Ba sé bhfuil sé bás, níl maithe bí bás ná marú. Is beag nach bhfuil níos mó an cleachtaid agamsa, is beag nach bhfuil níos mó tása go man, níos mó meas ar réilge i mé firste ná tá meile. Is tá mar caiite ar meile mórlis. Tá caiite an ná creid. Bhuiile séir tá mé si díadach séir de hálaí an nóisiún. Nuair a bhí hóg chuna sasanna dríhear agus dríhear in é chéile nóisiún. Bhí dríhear agus bhí sé réile I dríhear a bharú mar chó sé isteach seo sé isteach sa Adam na sasanna as chun fearthar isteach Adam an Adam éan. Bhuiile sé bhaid. Agus, well, na gháilrúd an, nóir bhí sé go nún sa rank, agus treid le ar hantíir beaga nó san bhelig, beidir go dúg sé sin misneach ífa, bhí síran tucht gailte, sír sé gailte ag na sasna rún, da nearach le fa san Europa, ach níor nach galúint, mar tá sa go téin, agus beidir mis déirech golóir, go bhaich muid sír sé múna dárlach níidir sé déir churbe. Ach, as komme chuir sé rompú héine beidir go dúg sé misneach ífa, agus taigh, chuid go bhí sé na saidirí hall. Thug sé, agus bhfuil an cógadéiríonn sin néidir ceatharcha. Bhí an fáilte ag na sasarí rid na héanna nar a thuair go sasanna a gobal. Mar bhí taréis a cóga sin ar ó mór an na sasanna. Ach bhí na sasanna I ddimeacht ar sasanna nóisiún chomaras bhí na héanna I ddimeacht ar léide. Tá sin go neadar siad píneach I ón ach mar sin héin. Bhí rudaí a garú bhfuil
Bhí fátar in de hAirne in útrin, mar ní an de fidebre hálacho. Ní an de fidebre mar de hAirne, bhí de hAirne, í ceacht de hAirne bhí gobar. Crú gáin, ach Mionlach go leo Mionlach bhí ag tasna in útrin. Ja, chonig mij lauwer nee, ach neer gaan mij. Literature schreef Michael Collins, Michael Cullen, ach weet ik mijn university, ach noor wie of ik een first na clear voor Gallis na Hogley, wie was noor naar rijden leffe, dus Kulu Mached, een tried, wie Michael Cullen ook, snapschen. Niet zo'n Séipéal Gearr, maar Achoimre Gearr. Ach, wie mraaf la clear, wie klomach ja, dat is een marshal, bij den laver als gewoon. Agus voor smacht slasne, agus mraaf la clear, gewoon nog eens het nagel stachelen en tarigen de harten tonen, onaf en first kon verkelen wie Gopperhal maar hij door rank. Wie ze de drogfestival kas smuggelen de Collins gezet en wie had ik gemaakt met de laver zoals maar schokken. Maar let de drogfest, maar snel jakke weer koop, maar nu zit ze naar stachelen pinchen nou heb ik de hele al. Maar weet toch hier wel tas wat hij nog gedaan is van na tas komt aan taro hannig er seal in die is door grochshed en met de grochshed dus ze derde niet het smacht toch aan alle ertiel maar goagerede en dine dumpen de dine dumpen shed niet on een vasco en sasne in is mo niet hola session harike en drog vasje Ach weet je hoe nou ta no Tá nóla nere daoine is tíos te roiiltas agus an ághaniu ó thú agus ó háas go sasna agus go hAirne. Nach bhfuil nó le agus le tá go leo daoine gobar híth as ó thú agus tá siad a chuid chéine híth tá siad a teach níos an seo a gobar agus sin tá sin féin híos in éis agus tá sin féin seo Bhfuil tá cóan is Bhí héin chuimiú an sean bhean bhacht rud a dóibh agus béidir chuna le choileót gur fisití béidir gur fisi nuair a dóibh an bhfuil be free from the centre to the city. agus ceist jacar is sean is cé híon tean bhean bhacht. Choile roine I bhí sa síl an nóir in a bharid. Ceapan héin gur an nóir a choile roine sean agus óg bocht. I gréit áis éisi. What is it about? Téad a bhíochú. Bhín talad fád na tananta móra. Bhí fearan seán annach cún. Bhí seach déad agus beiche cúheachra talúna. Wel, niet zo meneer Brown Solishacht, bijna met trailers. Ja. Which I roll larger Neil. Nee, had een nee, ik zou slecht doen. Ach, wil het zo. Boeien de die een goede rare in stier. Niet de die daar het welg, ach, ziet de die, maar voor die grote wagen. Wie ze de naam gehoord allemaal, gewoon een lennis. Fadó, tá nábrála fearabra téad blianachar go dúchach rud a tínta siúchach I bhléanach a bó a muiche lár a ghort a lár a láile agus siúlach a steach, siúlach a bó a steach í chréite áile. Bhean a bhíonn sin is a ball, thu sí ar choras le mach ar drehan áidcint agus Sloes, dam, hoe je dan wie kunniku, agus dan kukkelmoor en chinnig ik de beheer als te gaan tentje is te gaan de tentje de macher te wedden, agus je dan laan, wel kato en wat de gewoon de chinnig, ach te je dan la, dus niet manier in chat dat is niet jak mee, ach beworen niet, agus scale,
gur bhiú go chuoine go le breanhhair. What's it bhfuil an tíl áireach an mór sin? Tá sé áireach an mór. Mar sin chu bhfuil sé buchas le dí mar sin níl bheith daoine ná marathon. Mar níl éine le fáil níos mó le an obair seo dhéine. Sné. Agus bíon trumpa caint na daoine bochta seo a dhíbert as a tír, ach tá muid is a rocht céanna. Tasting na daoine seo bhain, mar go ógan na hAirne níl sé sásta na jaban na Ach beidir bhfuil mar an luch sír astú, dhéanana. beidir bhfuil muide tót Ghantamas agus ochró agus troch íal amach bealach. Ach nuair a síirnis agus bheith smíonú a chuí bhfuil síla níos. I nead seo milliún marú cógaí chuí agus tá teach beth. Well, bhí mi sé caint le fear an é as an Ucrain agus an náitiúir sé na chónaí tá sé faoi smachtain isig na Rúsí. Agus teachtain seo bhhairtnú an teachtain rih sin ní chuistú é seo ach mariú cébhéad saidiúí Rúiseacha a mariú an éon lá amháin. Ní chuistú é. Rá bhíle agus rá chéad, a leon lá amháin. Sáil é sin. Agus ar an gná tá sé de rá go bhfuil 1300 go le chuile lá á bháil báis. Agus tá bhhar sin beo gúnaí ach níl sí sa techar sitna tá 8 go na tíhir fad chearsána tar náid. Agus tá sé nacha le lochmór agus bhí dama ar an locht mílte ser sús an ann. Agus fléasc na Rúsí an dama seo. Bhí go fearr seán is vitalitar, bhíoh sé gáil teas na dama sin leis a chár gáil a gobar. Sena gobar chunaí tíháin agus gobar tíhfuil. Ach tá sé pléasca in isciú agus báthú an glean ar fad agus Mario galore, began dtíh go sús a bhhar tí le éalú an tuile. Tá cogach ar siúil chuileáit, well, pas go téin. Ach sinné, chuile bhainnig gur smachtáil ar an duine eile, agus bainne sé le goide agus saint. Tá intin galore bhfuil. Tá intin sin agus caitha misú léhéide seo áil agus caitha misú áil. Agus ní móide go mach Tá sé chuí nach bhfuil siad ná na teanfort is ar deón áil agus iad warú, sin é warins mi sé. Tá ní rá siad sa dail séir a chuir siad na daine mar a dear fearhar thuir siad a síl na sodarach tá siad éon híomh go sochar. Acha i ríist té bháinú chaint ní léis gom le néí. Bhfuil sé gur an baile beg seo Pádraig. Bhí mé chuimiúharú léad le féin. Bhí go leor rudaí sa baile beg seo fadó a thug seans maratá Mhóinín. Bhí sin me ná rint mé riamhait go raibh siad bhí siad i dtíana bríí dóban seo. Chulta sin. Chula me witse. Chula me witse. Chulta bhaile. Agus a dúirtar a loch go Gaillimhe. Be? Se? Ní, síos go tún. Síos go tún. Agus sé chuir ó mé bhí mé cuimir war a héin. Té fá go orú bríti ó síos go tún I bhí go isteach gáile. Agus ní has mé cuimiriú. Ní rá bóthar bíana anú móthar a choraí an óisiúil. Ach bhí tréad I d le blianta ceapan ó gáile go tún. Agus an sin chun leis an sa de vítas hí sa dúm a bhí si de déana siúchra. Bhuiir sa go ach bhí stéitin á lár a tír. Ach bhí arú
na brítí hórtfuil seo go tó mar bhí sean ar an seo chun mí na sean-aint chainte Pádraig Ó an ní rá sé sean útr acha chailú blianta ó chun é. Bhí múlaige agus bhí sé ná rá chuma brítí a thó go tún. I gcór, se. Agus má lábhail a bhfuil, ní man ná má lábhail. Agus ten taine a bhaiste sin dead, ní mína bhúla bhfuil sa go má bhí sé chur lá leis an múl a táin brítí a táin. Cén taine elevéir? Má lábhail, lábhail, se. Levéil a dúirtú? Levéil, se má lábhail. Rá chuna? Bhín sé go dul a ríomh ach bhí rudaí beige a chuine de daoine beo réige. Se. Agus bhí teach brahan seo agus bhí si de daoine tépaí beidir go bíad sagartíos na tépaí breid an orintí beidir go ruch mar bhí caithear sé go rois go beth áíonna áití hartan seo. Man ní bheith sin díanam mar a grathe bhuifa. Agus measú an Rinn na hAirne nó Rinn na hAirne? Idir átrú steachar meabhainte. Tá na hAirne ón agus bhí an ón ón go trú. Má chaú nó na beh go léis go beth dhéana go trú. Ach sin tá mé rá bhí áit go dhéanann sin ní roiint ón go trú bhór ach in sin abad cúb léanachán hosí déana brítí rít tú gom an dúinn. Tá chósú gomsin seáis chun an dúinn hena tú mhuintir fada. Agus tá fu sé pí a talm hééis an sin ó oncoló. An bhí sé rálam gneanna siad hat ar rá bhíle brítí dóib hís ar chu talm an sin. Agus go chóir sé na chaiste go rudaide sé chóla mé idir chaint ar rinne háine chun deanna Gaillimhe. Go rá dóibin sin a gcónaí leie. Bhfuil cén dath bhíar a dóba bhíonn seo? Bhí sé dathe ní sé da chloch mar dathe bheith a chloch. Líle, glas seanna. Hanna bhhaú dóban, hanna agus da bheith a lá, ní bhórt beidir lá dhéile be go le bhain chóir go. Dí sé go gramach sin chun láide. Ach bhí rudaí beag go mí fada chuine beo na daoine. Agus an loch seans go bhí marachtáil bhfuil rint geolcoch bhí le baint beidir? Ó, le teannach chu é. Se agus íos beidir? Se le teannach chu é teach. Bhí tú héanana gobar ar an loch? Ó bhí mé gobar ar an loch chu cóir na leachta ní líana bháin. Bhí. Ach beala me bheanna me chacha chloch le mu deachiad na bheith muitheáin. Bhí sé ceappa go bheith báhfuile. Máú se. Ach buchas le dí. Ru tú bháil a gobar ar sin? Á bhí mé tá mé ceappa nó le bliain. Bhfuil tú chunéile chudthór an ó sin ní roiin sa mint le fáin ó runn sinne agus dú a na bhuaí agus an locha gáardú siad na blianta bhfuil tú bhd. Sí mé seanmhór déal agus siad na chlochaín sin. Anú cén bhlíine dhéanana siad an Coirib hís gomach, 10 bhlíine. Hartar na blianta rúgó me dean na chuigedaí tús na seanscoideí. Na chuigedaí níos ceappa. Bhí an tamar túán? Á ní Ní sin. ach bhfuil is ha mé ceappa gur hart ar náam sin na sin dí sé siad a bháchhfuil tú bhfuil. Ach ribh sin bhíon tíiste ná seanmhór déal chu nead an leachtaíine man ní héir sé siad. Paras mé dealan ar an éadú sin minister for finance bhí ón. As dún mór bhí bháhacha dé báideoireacht. Míte gus John. Ach sé rinne. Aige sé bhíán?
Minister for Aragadish, bhí. Oh, sure. Sin go bad. Parliament Secretary, to the Minister for Finance. Yeah, Rinn she door on for an instant solution. He said to Jerry, he'll remove the dams of Galway and he let the water flow. And he will release the salmon that's so long to Nantalay and he let the Coirib flow right into Galway Bay. Ach better sin, there's your free here, the Dini Tanya going, yes, when she the Dina is your lengthy. I can you tax for all. Coins, yeah. Vi tog posten när vi tog upp dem då to. Vi med post. Vi kände kärren inne då. Jag tar sig där fast skrapa i någon sån all. Tar sig kollen kunde skor mitt i och hela. Jag tittar färdig om när skit anada och hela sjön och väl så jämse. I vet sig den är men det behi. I vet har man jämse aj skjuva för i vet Tread the man wheel. I vet sig det tredje. Actually, vi måste starta det göra mer. Vad så det vi jobbar pro. Vi måste göra. Han skilling. Tiny let Mionlach be. Ta mar bear dollars and cho. Amal bear dollars. Post to the Ferris. I guess posted Ferris kom den dúinn. Kon den dele. Kon den dele hima. Och jag det här. Det tar mig själv. Det. Operation reached and te khnoch the kete. En te khnoch na chéti. Le cruúdan het stíchéile. Is nach loch véil agus tartar. Tu chu éidir na dhí agus fearchrí nach néí. I bheit a dimucht agus ggóir iste bethe. Agus headin tú go leor go nach wacha. I bhain siad síla bíach ach chruinniú. Agus sé tá sa baidir I gcónaige. Tór húna nniu hád na rán leithú